Херсон хулинчен тата облаҫӗнчен ирӗксӗр тухса тарса Чӑваш Ене яланлӑхах пурӑнма куҫса килнисене ҫурт-йӗр туянма тӗрев параҫҫӗ. Ҫакӑ раштав уйӑхӗн иккӗмӗшӗнчен пуҫланать. Пулӑшуллӑ пулас тесен заявлени ҫырмалла. Херсон облаҫӗнче тата Херсон хулинче пурӑнакан ҫынсем пирӗн республикӑна пурӑнма килекенсене ӗнтӗ ҫурт илме пулӑшакан сертификатсем уйӑрмалли порядок йышӑннӑ ӗнтӗ. Ҫак ҫынсем валли, пирӗн республикӑна килекенсем валли ҫурт илме укҫа пама мел кӑларнӑ ӗнтӗ. Тата ӗнтӗ ҫак ҫурт-йӗр тавралӑх илме ҫӗршер пин кашни ҫын пуҫне пама йышӑну илнӗ. Ҫак федераллӑ правительствин требованийӗпе ӗнтӗ ҫак сертификатсене туса пӗтернӗ ҫуртсене кӑна илме пулӗ. Пурӑнмалли лаптӑкӑн нормативне палӑртнӑ. Пӗччен пурӑнакана 33 тӑваткал метр, икӗ ҫынран тӑракан ҫемьене 42 тӑваткал метр уйӑраҫҫӗ. Виҫӗ е ытларах ҫын пурӑнакан ҫемьере вара кашнин пуҫне 18 тӑваткал метр тивӗҫет. Тӗревлӗ пулас тесен заявлени ҫырмалла. Ӑна нумай функциллӗ центра е Чӑваш Енри строительство министерствине ҫитермелле. Сертификат параҫҫӗ е ҫук. Заявление регистрацилесен пилӗк ӗҫ кунӗнче йышӑну тӑваҫҫӗ. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан ентешсене те ҫурт-йӗр туяннӑ чухне пулӑшаҫҫӗ. Ҫак спецоперацинче хутшӑнакансене ӗнтӗ эпир черетре тӑракан паянхи куна ипотека хӑшӗ туянасшӑн ҫавсене ӗнтӗ тӗллевлӗ пулӑшу пӗрремӗш пайне тӳлеме пулӑшма пултаратпӑр. Йышӑнусем ӗнтӗ эпир ҫак уже йышӑннӑ ӗнтӗ ҫак мӗнсене мел пама хальхи куна ипотека сумминчен 20% таран пулӑшу илме пулать. Паянхи куна ӗнтӗ ҫак вӑтамран ҫак пулӑшу 730 пине танлашать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков.